Өгнүң эр ээзи амелаат, хөй үезин аалынга мал-маган чанынга эрттирер, а авазы бот сайгарлыкчы, ажы-төлүн карактап, өстүрүп, кижизидип чоруур. Олар алды чаптанчыг ажы-төлдүг, ийи уйнуктарлыг, ада-иезиниң улуу дузалакчылары болган. Чай кээрге, огородка ногаа аймаа тарып, ону ажаарынга ынактар. Огородта ажылдар доостурга, чунар-бажыңын белеткеп, ыяжын чарып, суглап кааш, ойнап-хөглеп, чадаг-тергезин мунуп, чайганыыжынга чайганып, уруглары бичиилерин номчуп-бижип өөредирлер. Ында бо чүдүр? Чон деп турар. Өг-бүле чайгы үеде арыг агаарга дыштанып, аалынга чайлаар. Дыштанылга үезинде бистер ам колдук кезии болза арга-арыгже ынаар тояп, агаарлап, дуу аалга чайлап, дуу аржаан чоруп, харын колдук кезии бистер ам бо природа Тоора-Хемге болза ам турбас-тыр бис суурувуска. Уруглар, ада-иеңерни кезээде өөртүп, оларга дузалажып, омак-коглуг, уттундурбас сактыышкыннарлыг ажыктыг дыштанылгаларны күзеп каалы. Алдынай Саая, Шолбан Монгуш, Айдаана Зинденмаа, телеканал «Тыва 24».